Mi bhí sin is a Gaelic chiún sa bhami 7 bliana díach agus bha mór acham sa bh hús an áin tradiisianta nuair a bhí fast suas bhí cleachtirí dífir stailichan de cheol a chluin sin ag an taí so had tóir dífir so bhí sin sa Gaelic agus an béar le cúteach. Saun an Ilan Scianach a bheit tealdach maithir ach charó fachgal Gaelic ice so charó Gaelic acham sa íchtir ach hóise mí giúnscaí Gaelic nuair bhí 7 bliana díach agus ha mi bhí giúnscaig riamh os a ceann. Chaim mé gan an RSMD an Glasgow son olthaid nuair a bhí na níocha agus is tí sin rain mí CD choirí label an donation foot stomping so chóirt sinrúm sa agus is tí sin bhí chicas tromhí na Gaelic bhain híte ach bhí déanú ceol trona sin páirstúne agus an David sa hoch chaimí bhain híte le ceol agus drast ha mi déanú CD úr bí tíineach sa bhlan úr ha mi dóchas so ha mi céidir rís go mór.